26 nong Dwarbaguri Mohila Congress Committee First Executive Meeting Kangnipon. Kardom pini nili LK News Hanje bhang phisa mi monju mitron pi non birtang ton penarjupon ikha. Dwarbaguri Mohila Congress Committee Executive Meeting Kangnipon. Dwarbaguri Mohila Congress Committee amai phi maluti bepi pensi bangso amai chari pon pen ke aluhi aman peng kachetong dun lake KAD MCC President Smiti Kanaming TP President Block Congress Committee West Karbi Anglong XEM Smiti Eliseng TP KAD MCC Vice President Smiti Kaet Derapi KAD MCC General Secretary Smiti Susanai Milikpi Lapen Karbi Anglong District Youth Congress Committee GS Harmon Singh Inti Atum Chetongdun Lapen Lapu Aluhi Atum Pen Kaning je ponke koson si non adihu MEC kilik ji ahut Dwarbaguri ta chepahai dun jima mate chepahai ponvek nang po pualam hai hui penang an chethan chimun tekang lapen pini bang pharoi si sose armu chetong dun lapen ke bang somai ke nilitum polling isi pen secretary president atum aphan chot sitame pini ke armu chetong o ke ningarong pik anlo puta aluhi atum pen ningjepon lapen ke non adihu MEC kilik ahut ke Ladakh Dwarbaguri ke Congress Party si highway po puta ningjepon Kazirunga pen Thomson Terang Lutikimi News Karbi Anglong nami dunder che athi hello pika join nami dunder che no lasi nami tum chinita hai ako ili tum nini ke han nai ke tiposi congress ko mani bang lage do dunder na dono na beno kai pita me Mohila mai ke telefon mai yang ko ke happy mai ke ni Mohila bagi nai mati ni tum kacing hot amre constituency XEMP Ilis Baido ake happy lapen ni tum bang kapian ni dirpi District Mohila General Secretary Susana Miliki lapen ada ni tum District General Secretary District Mohila Priscilla Baido akorte Baido tu ni puthak kardom maju ita kardom ini tu so arno tum Rahul Gandhi long live Congress long live Sonia Gandhi long live Priyanka Gandhi long live Khosi Inti long live Youth Congress long live MSCY long live Chorol long live Nilitum Ladakh executive meeting kepa dopon first executive meeting epe dopon Nilitum Dak Dwarbaguri along Mohila Mondol Mohila tum lapoan PMCC lapen arong pin pen kadok kawi si tamewang khailo Ladakh first executive meeting nang chetong ongdung armung chetong iglo la sinon ke wangji MEC election kiligalong ke Nilitum Ladakh Dwarbaguri ahomosti pen ke bangjok aphan le congress ticket pi pusi tame ke hai ji aphan bang ke dolo ke hai veko Kata bini dah jangan itu nona cetong dongke kongres aparti pan ke kroy lo kunali tunali ninge cethil sondo ma kalang lo congress aparti pan ke kroisi pini Ladakh lapaan armu ke cetong iglo la executive meeting long pini ko an bak armu cetong ilo ba so apa kata pini ke executive meeting along first executive meeting si Nilitum mangku set lo je lapaan armu cetong di po bangke si tame bang harui sira okem atam sido Nilitum ke cetong Ladakh ri sara long amen kilang ateng pen ke bang harui sira okem ra atam do iglang Kata puling silong penali tu bang an ki pha ilo Puling si silong pen ki pha bangke la ke president han isia polling station lo pen ke pha ke bang hini si ke pha ik bang hini ke pha usi tame
lapoan pin nang ka cetong lo je Halloween pensi tame kadok ka weta bang iken lo athema nili tu kongres atu non epong ke intang rak sido lapen ke mohila tu aning dipung pamelo ke damtang la BJP non sarkar sudi bom ruling bom atu si tame council ke do tum pusi tame mate state along pusi tame kadok ka we pensi tame mohila tum ham aduk ala tipi kacene ka holo pendang lo lasinon na bangke mohila kongres tum bangke aning dipung lo lasin ili tum mohila kongres tum aslogan na bangke ha angsong medam ili tum Priyanka Gandhi medam Priyanka Gandhi pusi tame slogan si लड़की है लड़ सकती हूँ पुलोनी तुमके सोआलो तुम इंतंग रे इंतंग ती लापेन चेदान उन पुलोनी तुम स्लोगान ना है ni te last ite alam na ari lang pili labang so luar bongori lo nali tu executive meeting pa dolo armu ta cetong pilo tada non MAC kiling hotela luar bongori a consistency MLA MAC highway ki punali tunali ning thei lo song dor ma tang epic nili tumke 100% luar baguri pen ke high effect ofisi nili ning epic lo ke thechona kali 100% lo lo আর কইনিফাই ট্রক আরনি ডকমোকাক ফরেস্ট আইবি আলং ডকমোকাক ফ্রেশ ক্লাব আতুম ইংদেংহিনি এক্সিকিউটিভ আমাই কেপা দপন মাই ফু খরসেং রং ফারাহিন পেন কেচারি পন বাংস মাই আলং কনচুন বাং সেমসিং ইংটি দিহিন রিম বাং ফু লংকিরাম তেরন আতুম পেন্দাং লক কেদোআন ডকমোকাক ফ্রেশ ক্লাব ক্লেম বাং ফু আতুম আনতা চেতং দুন Bangso Maya Long Dokmukak Fresh Club Ansose ke claim ke dam Kacepaduk pen mesen ingchir et pen Rada Long Ahok pet la pen Klardak Abirta ke pacethang pon wer thekjia phan Arsekjit pen Chingki chethan pon La pen Dokmukak Fresh Club Kalana ponjia phan Arpu ke pa pleng lim jia phan Pura Dunmai phu Longbamon ingti Dihin Rimbang Mizoram Hanse Lapen Pacethang Chunbang Debensing Bay Atom Aphan Arpu Pek Ponthulo Anparta Dokmukak Fresh Club Asai Hem Akenang Sot Aputhak Chingki Chethan Pon Lapen Mesen Pen Press Club Kachalana Pon Thekjia Phan Isi Joint Account Ingpusi Methang Angbong Kachirung Atangka Jiklue John along Eboy Ketha Ponjia Phan Cheparai Pon Lapen Dokmukak Press Club Atumta District Press Club of Karbi Anglong along Kachepa Ok Dunjia Phan Chingki Chethan Pate Ponsi Mesen Pen Ingdenghini Executive Amai Pachun Pon News Report Lutikimi News Karbi Anglong Press Club Ingdenghini Executive Amai Padupongo Pini nili tumla Executive Amai long Kachethani Chimumpon lalo nili tum Dokmukak Press Club tame ansuse kepang tangben karjap trip thekji lapen rat akisu ke boy long kake mat karjap include thekji pansi nili tum chingki chethan pon lo lapen te aku ni tum chethan pon lalo Dokmukak Press Club asai hema begla ase prabjin ben nitum kiri karlanji panta lai chisi chidang pon amparta isi du thigla nitum Dokmukak Press Club tumstame District Press Club of Karbi Anglong alang nitum long si kichip of dunia pansi nitum prajin ben kitani pansi chiparai pon iglo lai hai hanlo nitum pini sampai kistan simun Ye birta ke lapuan se kangton poniklo laging bom tame LK News Karbi Anglong